Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верелов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Стрижсем вӗҫсе килчӗҫ. Пилотсен ушкӑнӗ Шупашкар хула кунӗнче шоу кӑтартма хатӗрленет. Халӑх хисепӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 130 яхӑн ҫын хутшӑннӑ унта. Шупашкар сӑн-сӑпачӗ кунсерен улшӑнать. Кӑҫал урамсене улӑмран тунӑ сӑнарсем илем кӳреҫҫӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр республикӑри предприятисем экономика юхӑмӗнче хӑйсен вырӑнне тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ «Каскад Групп» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ юхӑннӑ ҫурт лаптӑкне йышӑннӑ пулнӑ. Паян организацире ӗҫлекенсемшӗн чӑн-чӑн уяв. Вӗсем ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗҫ. «Каскад Групп» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ автоматика продукцине калӑплас енӗпе ӗҫлет. Кунта аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем вӑй хураҫҫӗ, промышленноҫ автоматизацийӗнчи проектсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Энергетика, промышленноҫ, коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӗсем валли тӗрлӗ программа продукцине, автоматика хатӗрӗсене, ӑс-тӑнпа ҫыхӑннӑ шлюзсем калӑпласа кӑлараҫҫӗ. Электроэнерги объекчӗсенче автоматикӑпа тата энерги перекетлекен хатӗрсемпе усӑ курса ӗҫлени хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тата ку е вӑл оборудовани мӗнле шайра ӗҫленине сӑнама пулӑшать. Предприяти ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑран ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танах пахалӑхӗ те ӳснӗ. Ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫӗнӗ производство объекчӗ уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Специалистсем ҫӗнӗ те паха хатӗрсем туса кӑлараҫҫӗ, вӗсен продукцине туянаҫҫӗ. Организацире Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренсе тухнӑ студентсем ӗҫлени савӑнтарать. Кунта вӗсем аслӑ пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра практика та иртеҫҫӗ. Кӗнекепе компьютер умӗнче ларнипе чӑн-чӑн специалист пулма май ҫук. Пысӑк калӑпӑшлӑ чертежсем ӳкерсен, тӗрлӗ приборсемпе, оборудованисемпе ӗҫлесе пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ паха опыт пухма пулать теҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Хула кунӗ умӗн тӑван ен аталанӑвӗшӗн сумлӑ тӳпе хывнӑ ҫынсене чысласси йӑлана кӗнӗ. Хулан хисеплӗ ҫыннине тата Шупашкар умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медале тивӗҫнисене чысларӗҫ. 35 ҫулта тӗп хулара Шупашкарӑн сумлӑ гражданинӗ ята 29 ҫынна панӑ. Роберт Ильиной 1975-мӗш 82-мӗш ҫулсенче Шупашкар хула канашӗн председателӗ, унтан пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗнче вӑй хунӑ. Шӑпах ҫак вӑхӑтра Шупашкарти сумлӑ граждансен институтне йӗркеленӗ. Шупашкарӑн тепӗр сумлӑ ҫынни, Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче хирурги кафедрине ертсе пыракан Владимир Волков. Вӑл кӗнекесем кӑларассипе, ординаторсемпе интернсем хатӗрлессипе тӑрӑшса ӗҫлет. Унсӑр пуҫне пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе палӑрнӑ тепӗр ултӑ ҫынна медаль парса чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗпчевҫӗ, васкавлӑ пулӑшу паракан больницин тухтӑрӗ, ҫӗршывсем хушшинче парашют спортӗнче нумай хут палӑрнӑ чемпион, тава тивӗҫлӗ строитель тата кулинар. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут халӑх хисепӗ конкурс иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан унта хутшӑнакансем икӗ хут нумайрах. Вӗсен йышӗ 129-а ҫитнӗ. Халӑх хисепне тивӗҫлӗ ҫынсене 14 номинацире чысларӗҫ. Ҫак кӳлепесем Шупашкарта пурӑнакансен мухтавӗн палли. Халӑх хисепӗ конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене хула пурнӑҫне улӑштарассишӗн тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем чӑн-чӑн хуҫа, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире виҫшер ҫӗнтерӳҫе чыслаҫҫӗ. Конкурс ирттернӗ тапхӑрта 500 ытла лауреата чысланӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ «Халӑх хисепӗ» конкурсӑн ҫулталӑк ҫынни номинацире мала тухнӑ Сергей Григорьева чысларӗ. Вӑл путакан хӗрарӑма ҫӑлнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш коррекци шкулӗнче вӑй хурать. Шупашкар ҫинчен ӳкерекен ҫыракансен йышӗнче Александр Стеклов ҫӗнтерчӗ. Парӑнтару номинацире Кӑнтӑр культура керменӗнчи ача-пӑча ансамблӗн ертӳҫи Лидия Тислова мала тухрӗ. Пӗтӗм чуна ачасене паратӑп номинацире Синева ачасен ҫарпа спорт клубӗн ертӳҫине Олег Ялугина чысларӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта вара тӳрех икӗ ҫӗнтерӳҫӗне палӑртнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин отделени заведующине Татьяна Поляковӑна тата Чӑваш Ен наци телевидени редакторне Ку мала ачасен ТВ-студин ертӳҫине Мария Шоклевӑна чысларӗҫ. Канӑҫсӑр чӗре номинацире Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин акушерӗ Эльвира Васильева ҫӗнтерчӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ иккӗмӗш вырӑнта. Ҫӗклен, Шупашкар, хӑватлан. Юратнӑ Шупашкара ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Леонид Ильич, сире те ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Пӗрле пурӑнасчӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пырасчӗ. Кӑҫал ҫӗнтерейменнисем тепӗр 3 ҫултан ҫак конкурса тепре хутшӑнаяҫҫӗ. Ыттисем вара тепӗр ҫул ҫак конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Республика. Пирӗн республикӑра ӗҫ хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерессине патшалӑх шайӗнче пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫак тытӑмра тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Паян вӗсен иккӗмӗш съезчӗ иртрӗ. Пухӑннисем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, ку енӗпе йышӑннӑ патшалӑх программисене сӳтсе яврӗҫ. Малтанах Михаил Игнатьев ӗҫ вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑхӗ пирки йӗркеленӗ курава пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта Чӑваш Республикинче туса кӑларнӑ ятарлӑ тумтирпе вӗрентӳ литературине кӑтартнӑ. Питӗ нумай кирлӗ литература, питӗ нумай журналсем. Журналӗсене кашни предприятинче ҫырса пымалла, туса пымалла, инструктажсем оформлять тӑваҫҫӗ унта, вӗренмелли кӗнекесем сутаҫҫӗ. Мӗнле тӑхӑнмалли тумтирсем. Совет Союз вӑхӑтӗнче илес пулсассӑн, эпӗ хам та производствӑра ӗҫленӗ. Ун чухне параҫҫӗ хура халат, хӗрарӑмсене, арҫынсене панӑ хура костюм. Вӗсене тӑхӑнасшӑн марччӗ ҫамрӑксем. Мӗншӗн тесессӗн хура тӗс вӑл хӑратакан тӗс. Паянхи куна илес пулсассӑн ҫак выставкӑра та тӗрлӗ тӗслӗ тумтир, илӗртекен тумтир ҫамрӑксене валли те пур. Вӑл ҫи-пуҫсене паян пирӗн ӗҫре, производствӑра ӗҫлекен ҫамрӑксем те, каччисем те, хӗрсем те тӑхӑнаҫҫӗ. Вот ҫак конкурентлӑ япаласене эпир малалла аталантарса пыратпӑр. Ӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекенсен съездне республикӑри хуласемпе районсенчен 150 ытла специалист хутшӑнчӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ ваттисем. Ҫавна шута илсе республикӑра халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисемпе предприятисенче 1200 ытла ӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекен служба уҫӑлнӑ. Ҫак тӗллевпе ҫулсерен хыснаран 3 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче производствӑра пулнӑ инкексен шучӗ те 30% сахалланнӑ. Ҫак кӑтартупа пирӗн республика федераци Атӑлҫи округӗпе илсен малта пыракансен йышӗнче. Паллах, лару-тӑру пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Хальлӗхе йывӑрлӑхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ӗҫре хӑрушсӑрлӑх енчен пӑхакан ыйтусем лайӑхланнӑҫемӗн ҫулсерен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах, тепӗр енчен каласшӑн, пур коммерци организаци те паянхи куна спецодежда тетпӗр ӗнтӗ, илмешкӗн ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрса памаҫҫӗ. Ҫавнашкалах ӗҫ вырӑнсене йӗркеллӗ санпин требованисемпе хушнипе йӗркелесе пыраймаҫҫӗ. Вӗсенчен пирӗн ытларах ыйтмалла, хытӑрах ыйтмалла, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫыхӑннӑ ҫыннӑн пурнӑҫӗпе. Пӗтӗмпе ҫак тытӑмра паха опытлӑ 1700 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсем час-часах ятарлӑ вӗрентӳ программисемпе конкурссене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑх шайне туптаҫҫӗ. Пухура ӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекенсен хушшинчи чи лайӑх специалистсене тав хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче республикӑри тирпейлекен предприятире ӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекен службӑра 12 ҫул ытла тӑрӑшакан Сергей Грибов пулчӗ. Чӑнах та, тав сӑмахӗсем илтсен малашне те хӑв ӗҫре нумай вӑй парса ӗҫлеме тивӗҫлине пӗлтерет тата хавхалантарать ҫав ӗҫсене лайӑх туса пыма. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси те организацисемпе предприятисенче йӑлана кӗчӗ. 2014-мӗш ҫултанпа республикӑри 500 ытла организаци ӗҫлекенсен кӑмӑл-сипечӗпе сывлӑхне тӗреклетес тӗллевпе ГТО комплексӗн нормативӗсене пама йышӑннӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ӗҫ тухӑҫлӑхне самай пысӑклатать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Хочется пожелать еще раз. Шупашкара Стрижи пилотсен ушкӑнӗ ҫитрӗ. Кӑҫал та вӗсем куракансене шоу кӑтартма палӑртнӑ. Шупашкарсене кӑмӑла кайнӑ стрижсем хӑнана уяв саламӗпе вӗҫсе ҫитрӗҫ. Пилотсене пӗлтӗр мӗнлерех кӗтсе илни питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпа летчиксем кӑҫал та килнӗ. Ушкӑнра 5 МиГ-29 истребитель. Вырсарни кун Хӗрлӗ тӳремре вӗсен вӗҫевӗпе киленме пулать. Пилотаж ушкӑнӗ Нестер Венунугине, тюльпан тата пичке эрешӗсене тӗрлӗ ҫӳллӗше хӑпарса сехетре 800 километр хӑвӑртлӑхпа вӗҫсе кӑтартӗҫ. Репетицие шӑмат кун, ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 12 сехетрен курма май пур. Эпир вӗсене пӗлтӗр те кӗтсе илнӗ. Вӗсене кӗтсе илме пӗлтӗр ҫак аэропорта питӗ нумай ҫын пухӑннӑччӗ. Ытти ансамбльсем те килсе ҫитнӗччӗ. Халӑх, ача-пӑча питӗ хытӑ кӑшкӑрса савӑнса кӗтсе илчӗ. Вӗсем пирӗн кӑҫалхи тата ирттерекен хула уявне тепӗр хутчен килсе ҫитрӗҫ, халӑха савӑнтарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене пӑхса пӗтӗм чун-чӗре савӑнса тӑрать. Эпир вӗсене паян хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Вӗсем питӗ маттурсем. Вӗҫевсӗр пуҫне летчиксем шкул ачисемпе, патриот шкулне хутшӑнакансемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Волжский микрорайонта Стрижи ятлӑ ача садне уҫӗҫ. Стрижсем килнӗ ятпа хула кунӗнче Шупашкар тӳпине парӑнтарма ятлӑ фестиваль иртет. Ҫынсем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ вӗҫев аппарачӗсемпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Алексей Табинов, Олег Якимов. Шурӑ Шупашкар капӑр хуламӑр тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Уяв умӗн вӑл пушшех те хитреленчӗ. Троллейбуссем, автобуссем ҫинче ялавсем вӗлкӗшеҫҫӗ. Кӗперсем ҫинче Шупашкар 546 ҫул тултарнӑ ятпа саламлакан щитсем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех хула сӑнне ҫӗнӗ кӳлепесем те пуянлатрӗҫ. Президент бульварӗнчи сквер кӑҫал улӑмран ӑсталанӑ палӑкпа пуянланнӑ. Кунти лаша ҫил арманӗпе урапа композицие тултарать. Ҫӗнӗ ӗҫе Андрей Молоков художник ӑсталанӑ. Ӗҫсене вӗҫлесенех вӑл Францие тухса кайнӑ. Унта та улӑмран тӗрлӗ кӳлепесем хатӗрлет. Халиччен вӑл хӑйӗн скульптурисене хӑйӑрпа пӑртан тунӑ. Кӑҫал вара типӗтнӗ курӑк усӑ курнӑ. Малтанах пӑралук авса кӳлепе тунӑ, кайран вара ӑна пӗтӗмпех улӑмпа тултарнӑ. Юланутшӑн ачасем уйрӑмах хӗпӗртеҫҫӗ. Ун ҫине утланса сӑн ӳкерекенсем те чылаййӑн. Кунта хулара пурӑнакансем те, хӑнасем те уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Надежда вӗсенчен пӗри. Эпӗ Тольяттинчен килнӗ. Сирӗн хула очень питӗ хитре, таса, чечексем питӗ нумай. Хула тата аталантӑр, хитреленсе пыртӑр. Иван Яковлев проспектӗнчи Ашмаринпа Никитин урамӗсем хушшинчи ункӑ ҫинче улӑмран ӑсталанӑ илемлӗ тепӗр кӳлепе пур. Ӑна та Андрей Молоков ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫе кун ҫути кӑтартма 10 кун тӑрӑшнӑ. Вӑл 4 метр ҫӳллӗш. Фигурӑна ҫулӑмран сыхлакан биохутӑшпа сӑрланӑ. Уйӑх ҫинчи хӗр юмах паянхи кун та ҫынсене кӑсӑклантарать. Ӗлӗк-авал ҫӗр ҫинче тухатмӑш карчӑк пурӑннӑ тет. Унӑн килӗнче ама ҫури хӗрӗ пулнӑ. Тухатмӑш ӑна питӗ курайман. Ҫавӑнпа та пӗррехинче сӗм ҫӗрле ҫырмана шыв ӑсма ярать. Ҫак вӑхӑтра хӗрачана тухатмӑшсем ҫавӑрса илеҫҫӗ. Хӗрача ҫӑлӑнас тӗллевпе уйӑхран пулӑшу ыйтать. Лешӗ ӑна илет. Ҫапла вара ҫак кунтанпа хӗрачана тулли уйӑхлӑ каҫсенче кӑна мар, ҫак вырӑнта та курма пулать. Шупашкарта илемлӗ вырӑнсем тата нумай. Энергозапчасть чарӑну ҫывӑхӗнчи ункӑра ҫакӑн пек илемлӗ виҫӗ пикепе каччӑ вырнаҫнӑ. Ку фигурӑсене чечек клумбисенчен ӑсталанӑ. Ҫуркунне лартнӑ ҫеҫкесем паянхи кун та илемлӗн ешереҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ хатӗр ирхине те, каҫхине те шӑварать. Хулана илемлетес ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Нумаях пулмасть Хусанта ҫӗршывсем хушшинче иртекен шыв спорчӗн тӗсӗсемпе тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем вӗҫленчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсен ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑртусене йӗркелесе ирттерме 2000 ҫурӑ волонтер хутшӑннӑ. Вӗсенчен 25-шӗ Чӑваш Республикинчен. Шыври спорт тӗсӗсенче ӑмӑртма 191 ҫӗршыв Раҫҫейре пӗрремӗш хут пуҫтарнӑ. Ҫак ӑмӑртусен историнче Хусанта ирттернӗ чемпионата чи лайӑххи тесе палӑртнӑ. 3000 спортсменпа тата хӑнасемпе ӗҫлеме Чӑваш Республикинчен 700 ҫынран чи пултаруллӑ волонтерсене ҫеҫ уйӑрса илнӗ. Пирӗн ентешсем Раҫҫейри чылай пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗсенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Халӗ вара пӗр канмалли кунсӑр икшер смена вӑй хунӑ. Спорт министрӗ Сергей Мельников ҫамрӑксем кӳршӗ регионсенче хастар ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Вӗсем пур шайри мероприятире те хӑйсене ӑнӑҫлӑ кӑтартма пултарнине шанса тӑнине палӑртрӗ. Эпӗ ҫакӑн пек пысӑк ӑмӑрту шайӗсенче пӗрремӗш хут волонтер пулса ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та маншӑн спортсменсене хамӑн куҫсемпе курни, икӗ эрне хушшинче акӑлчан чӗлхипе калаҫни питӗ интереслӗ ҫеҫ мар тата усӑллӑ пулчӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпир ҫак икӗ эрне хушшинче спортсменсемпе пӗрле пурӑннӑ, пӗрле ҫӳренӗ, апат ҫинӗ, ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа маншӑн ку питӗ интереслӗ пулчӗ. Китай чӗлхине тата вӗренетӗп. Ҫавӑнпа та эпӗ Китай ҫыннисемпе паллашрӑм, вӗсене пӗчӗк парнесем турӑм. Кайран вӗсем мана тепре тӗл пулсан кӑтартрӗҫ, эп ман парнене ӳкерттерсе хӑйсен ҫӗршывне, хӑйсен амӑшӗпе ашшӗне ярса панине кӑтартрӗҫ. Сергей Владимирович пурне те тав хучӗсемпе чысларӗ. Республикӑн спорт министерствине вара чемпионата ирттерме вӑй хунӑшӑн Раҫҫейри спорт проекчӗсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан дирекцинчен парнепе чысларӗҫ. Чӑваш волонтерӗсем ҫитес ҫул Шупашкарта ҫӗршывсем хушшинче хӑвӑрт утас енӗпе иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла эфира тӗплӗ калаҫу тухӗ. Юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Васильев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе мӗнле проект пурнӑҫа кӗртесси пирки каласа парӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.